Tere tulemast siis Siidrikotta. Me oleme siin ajaloolisel Võrumaal ja administratiivselt Põlvamaal. Tegelikult oleme lausa 4 maakonna piiril. Kõik 4 saavad enam-vähem siin meie juures kokku. Valgamaa piirini on umbes 5 kilomeetrit ja Tartumaa piirini on võib-olla 10 kilti. Nii et 4 Lõuna-Eesti maakonda on siin kenasti koos. Me oleme tegelikult oma perega pärit Põhja-Eestist, aga oleme siin nüüd siis paigal juba 2003. aasta jõuludest, kui me selle koha ostsime. Kunagi õppisin Tartu Ülikoolis, mul meeldis siin kandis suusatamas käia. Ja see jäi mulle väga-väga meelde, et siin on 4 hästi selgelt välja kujunenud aastaaega ja see tõmbas nagu magnet. Ühel hetkel otsustasime, et jätame pealinna ja Tallinnaga hüvasti ja kasvatame omale juured alla just siia Lõuna-Eestisse. Ja me ei kahetse oma otsust mitte kunagi. Nii, see, mis te siin nüüd näete, on tegelikult kõik meie oma jõududega rajatud. Meil on siin siis korralik väiketööstus. Me oleme üks väheseid, kes kogu töötleva siis toorme kasvatab ise. Täna on meil üle 9000 õunapuu täiskande eas. Me läheme õunaaedadesse ka. Siin on meil 2 hoonet. Seal on siis õunahoidla, mis valmis 2011. Sinna mahub kuni 200 tonni õunu sisse. Põhiliselt talveõunad hoiame seal, need vajavad järelküpsemist. Ja siis teine maja on siis töötlemishoone, kus siis Siidrikoda täna tegutseb ja siis nii õunu kui marju kui rabarberit ja muudki töötleb eelkõige mahladeks, aga nüüd lähitulevikus valmistame ka erinevaid toiduaineid. Me oleme praegu täpselt keset brändingu protsessi, nii et siin silt viitab Kodasele. Kodas on võrukeelne nimi. See tähendab võru keeles kotkast. Meil on ajalooga nii palju seost, et Valgereve valla vapilind oli konnakotkas. Valgereve vallast on küll täna saanud juba Kanepi vald, aga me jäime ikkagi oma kotka juurde. Kanepi taime me logo peale ei pannud teatud strateegilistel kaalutlustel ja samas siis vahetasime nime rahvusvaheliseks paremini sobivaks, kuna me täna enam ei tooda ainult siidreid, vaid me valmistame väga erinevaid jooke, mis on ka mittealkohoolsed joogid, kogu pere joogid ja tulevikus tuleb ka siis toidupool sellele lisaks. Nii et me oleme juriidiliselt küll täna veel Siidrikoda, aga rahvusvahelisel turul tegutseme uue kaubamärgi all, milleks on siis Kodas. Ja samuti on selles majas avatud ka nüüd mai algusest restoran, mille nimi on samuti Kodas Resto. Ma teen nüüd ettepaneku, et lähme külastame meie õunaaedasid, kus just täna võib öelda, et on siis esimene õunasort ka õitsema hakanud. Ja tänasega ongi meil tegelikult siis avatud õitsevate õunapuude festival, mida me kutsume ise Ilofestiks. See on juba 3. aasta ja selle raames on siis võimalik meie õunaaedasid külastada. Tehakse ette broneeringuid, et inimesi hajutada seoses selle pandeemiaga, siis korraga väga palju inimesi samasse õunaaeda me ei pruugi lasta, aga külastajad saavad tulla, võtta oma piknikukorvi ja nautida seda õiteilu, mis on siis meil ka ju kirjutatud rahvalauludesse, rahvaluulesse ja mille kultuuriline tähendus on ju tegelikult väga sarnane jaapanlaste kirsipuude õitsemisele sakurale, nii et me peaksime seda võib-olla natuke rohkem tähtsustama ka meie oma kultuuris. Praegu on olnud vägagi külm kevad. 3. mail oli meil veel lumi maas siin, nii et õitsemine on ka sellel aastal hiliseks jäänud. Aga siiski esimesed õunapuud on õide puhkenud ja me lähme tutvume.
kõik meie õunaaiad on vahetult meie tootmise ümber, sellega hoiame oma keskkonna jalajälge hästi lühikese. Meil ei ole vaja tooret transportida. Sisuliselt on 300-400 meetri sees kõik meie aiad. Neid on lihtne nii-öelda minna ja korjata ja kohe lattu panna või siis töödelda. Selles aias on üle 2000 õunapuu. Taga metsaservas on kõige soojem koht. Seal on siis esimesed õunapuud ka reaalselt õitsema puhkend. Kui keegi küsib, et mis sorte me siin kasvatame, siis need aiad on rajatud eesmärgiga õunu töödelda. Nii et sordid on ka vastavalt valitud. Meil on tervest regioonist valitud õunasordid. Need, mis praegu õitsema on puhkend, on näiteks üks Soome sort, mille nimi on Samo. No siit ongi näha nüüd siis esimesed õide just puhkemas õunapuud. Ühelt selliselt puult tuleb kuni 50 kilo õunu. Ja me neid ei pritsi. Me oleme oma õunaaiad mahedaks teinud. See tähendab, et meil on ülemineku periood. See on nüüd ülemineku 3. aasta. Pärast seda saame ka ametlikult oma toodangu tunnistada mahedaks. Meil on sõbrad, partnerid, mesinikud, kes toovad meile õunaaedadesse oma mesitarud. Et ühelt poolt meie saame oma õunasaagi korralikult tolmeldatud ja mesilased saavad suurepärast mett korjata. Loodaks ainult, et ilm võiks minna soojemaks, et praegu on ikka suhteliselt jahe, kuskil 14-15 kraadi, see on nii piiri peal. Mesilased väga veel väljas ei käi, nagu näha, et liiga külm. Aga me lähme siia tahapoole veel. Siin saab enam-vähem pildi ette, kui palju neid õisi tegelikult tuleb, kui see õitsemine, nii-öelda massõitsemine pihta hakkab. Prognoosime, et järgmine nädal on enam-vähem kogu aed õites. No siit saab juba mingi ettekujutuse, mis siin tulemas on. Nii et ja siis see aed on rajatud 2006. Tollel ajal me veel muid tugisüsteeme ei kasutanud, panime lihtsalt tugipostid õunapuude püsti hoidmiseks. Tänaseks on need postid ikkagi juba oma aja ära kandnud, aga puud seisavad õnneks siin ka ise püsti, sest et me oleme siin kenasti tuule poolt kaitstud. Mis ma veel ütlen, iga õunapuu juurde läheb tilkkastmistoru. Vaatan, kas ma selle siit üles leian. Võimalik, et on siin kuskil sambla sisse juba kasvanud. Vaatan mõne parema koha. Uuemas aias on lihtsam. Et kui tahta igale õunapuule öelda tere hommikust, siis tuleb maha kõndida kuskil 12,5-13 kilomeetrit. Saaki hakkab meil tulema tavaliselt juba juuli lõpust. Kõige esimesed hästi vara küpsevad õunasordid on juuli viimastel päevadel korjaküpsed. Aga korjamist jätkub meil kuni oktoobri keskpaigani. Meil käib igal aastal abiks Tallinna õpilasmalev ja siis ka mõne teise gümnaasiumi õpilased, näiteks Gustav Adolfi gümnaasiumi lõpuklassid on meil käinud, ma ei oskagi öelda, kas 4 või 5 aastat juba järjest
tulevad meile siia nii-öelda õunatalgutele. Me teeme neile väikese kursuse ettevõtlusest ja elu võimalikkusest maal ja õpilased omavahel jälle saavad, kes on sinna gümnaasiumisse kokku tulnud, saavad omavahel headeks tuttavateks ja siis looduses töiselt veedetud aeg näitab ka igale ühele kätte, kes on kes, et kes sobib nii-öelda tööde juhatajaks, kes paneb omale lihtsalt klapid kõrva ja korjab oma ette, noh, need on sellised arvutifriigid või kellele see sotsiaalne suhtlemine pole nii väga tähtis. On ka selliseid, kes istuvad lihtsalt õunapuu alla maha ja naudivad ilusat päikesepaistelist ilma. Aga siis on enamus ikkagi noortest on tegelikult väga tublid. Ja see traditsioon on saanud nii populaarseks, et meile juba kohe kooli aasta esimestel päevadel hakatakse helistama, et kas oleks võimalik jälle tulla. Et meie siis tellime bussi, tellime sellise bussi, kus mahub kaks klassikomplekti, umbes 50-55 last. Pakume neile lõunasööki ja räägime ettevõtlusest ja nemad siis aitavad meil kiiremas korras saaki koristada. Lähme vaatame ka ühte moodsamat aeda, mis on mõned aastad tagasi rajatud. Tule jah, siiapoole auto. Et tänapäeval me oleme läinud trosside peale. Tugisüsteemid on siis rajatud betoonpostide ja trossidega, kuna immutatud puit ikkagi maa sees vastu ei pea. Kuskil 5-7 aastaga kipub läbi mädanema selle koha pealt, kus muld ja õhk kokku saavad. Nii et me oleme nüüd läinud täielikult betoonpostide peale üle. Nüüd on väike jalutuskäik sinna jalgvärava juurde. Kahel pool on siis meil nooremad aiad. Seda on juba näha. See aed annab kindlasti sellel aastal juba päris korraliku saagi. Ma prognoosin, et umbes 5 kilo õunapuu kohta. Paremat kätt on meil selline, jõuame sinna ka, seal on meil selline beebiaed, mis on 2 aastat tagasi istutatud. Ja sinna tulevad alles esimesed õunad külge. Näitavad ära, mis sorti puuga on tegemist. Meil on kokku umbes 30 õunasorti. Me oleme aedade rajamise alguses teinud põhjaliku õunasortide uuringu. Lasnud kõik õunasordid sensoorsest analüüsist läbi, hinnanud nende maitseomadusi, nende keemilisi sisaldusi, sobivust siidri tootmiseks, õunaviini tootmiseks ja nii edasi, erinevateks toodeteks. See analüüs on andnud meile siis võimaluse valida välja eelkõige töötlemiseks sobivad sordid. Neid on meil kokku kuskil 10, enamus nendest talveõunad. Talveõunad on väga palju rikkalikuma maitsega. Ütleme niimoodi, et rahvas ka oma kodudes ju armastab õunaviini või mingit siidrilaadset asja valmistada ja enamasti tehakse see sügisõuntest, mida parasjagu kätte saab. Aga maitsete erinevus on väga suur. Et siidri valmistamiseks on vaja 3 sellist põhilist õunasorti. Üks, mis annab hästi palju mahla, sest mahl on see, millest seda siidrit üldse tehakse. Lähme nüüd siit väiksest aiaväravast sisse. Siis mahlaõunaks võiks nimetada sellist Antonovka tüüpi õuna, kus siis tõesti on hästi palju mahla. Me saame sealt meie pressimisseadmetega, me saame sealt kuskil 70% mahla kätte, isegi 74 oleme saanud. Ja siis teiseks on vaja ühte hästi suure suhkrusisaldusega õuna,
et alkohol tekib ju ainult suhkru kääritamisel, mida spermid kasutavad suhkrut oma elutegevuseks ja vastu annavad alkoholi ja süsihappegaasi. Ja siis kolmandaks on vaja ühte karakteriga õuna. Tüüpiline karakteriga õun on selline paradiisiõuna moodi õun. Ja nendega me saame siis siidrile iseloomuliku maitse. Tõesti on võimalik teha ka ühe sordi siidrit, aga sellised parimad siidrid maailmas on siiski kokku segatud erinevatest õunasordi mahladest. No siin on nüüd näha noor puu, eks ole. See on üks 5-aastane puu. Et ta on nii õisi täis. Muidugi ta veel ei ole õide puhkend, aga kohe puhkeb. Järgmine nädal on ta kindlasti täis õites. Mida me veel teeme? Me kasutame peenrakangast. See ei ole Eestis väga levinud. Eestis ikkagi suuremad õunakasvatajad kahjuks pritsivad õunavõra aluseid, pritsivad siis kemikaalidega. Kokkuvõttes jõuab see siiski ka, kuna tegemist on, eks ole, sellise aerosooliga, mida pritsitakse, siis jõuab see tegelikult ka ikkagi õuntesse. Nii et paljud suuremad kasvatajad on läinud seda niinimetatud Poola teed, et hoida oma aed siis umbrohuvaba ja kahjurite vaba, siis päris palju pritsitakse. Me oleme läinud seda teed, et me istutame õunapuud peenrakangasse ja tegelikult on näha, et need võraalused, kuigi siin võilil on ennast külanud sinna istutusauku, aga selle saab kergesti välja, et see hoiab mulla sooja, hoiab mulla mõnusasti niiske. Siin all on ka siis see tilkkastmistoru ja puu pannakse siis trosside külge kinni ja see bambuskepp, mida te siin näete, see tegelikult ei toesta midagi, ta ainult juhib seda telge, õunapuu telge, ehk me nimetame seda tsentraalse teljesüsteemiks ja siis üleval me juba hakkame seda latva juba sinna ülemise trossi peale ära keerama, et me ei taha keegi sinna üles turnida, et ladva õunu kätte saada, et kõik oleks nagu rinnakõrguselt korjatav. Selle puu pealt tuleb kindlasti kuskil 5-10 kilo õunu juba, võib-olla rohkemgi. Mis veel? Et sellised aiad on. Me praegu ei niida kahel põhjusel, et meil on siin mesitarud. Mesilased saavad oma esimese korja nende võilillede õitest, korjavad hästi palju mett muide võilillest. Siis kui võililletutid lähevad juba selliseks, hakkab nagu seemneid külvama, siis tuleb alles esimene niitmine. Teiseks hoiab see niitmata muru kate hoiab väga hästi niiskust kinni, et me ei taha kohe kevadel ka viljade loomise ja õitsemise ajal tekitada õunapuudele liigset põuda. Nii, ma usun, et enamuse asjadest me oleme nüüd kasvatamise kohta ära rääkinud. Need postid on siis eelpingestatud betoonpostid, nad tõmmatakse ankrutega sügavale maa sisse kinni. Kuna Eestis puhuvad valdavalt edela ja lääne tuuled, siis meil on väga oluline, et kogu see õunapuude rivi tormiga pikale ei läheks. Sellepärast on nüüd asjad kõik väga tugevalt kinni pandud. Nii, nüüd me jalutame siis vaikselt tagasi. Hea võimalus kutsuda kõiki õitsvaid õunaaedu vaatama. Järgmisel nädalal on see nii-öelda õitsemise selline suurem algus kõikides aedades näha. Ma pakun, et selline õitsemise tipphetk on umbes 10 päeva pärast. Nii et kes on lähemal kaugemal, võib tulla. Siin on siis meil kõige noorem õunaaed. Siin on õunapuid istutatud kahes järgus. Kõige nooremad on istutatud eelmisel kevadel ja osa puid on siin 2-aastased. 2 aastat istutuskohal. Aial peab olema ümber metsloomade liikumist takistav võrk, eelkõige jäneste, aga ka kitsede vastu. Põtru me siin oma õunaaias ei ole näinud, aga kitsi oleme pidanud ka talvel taga ajama, teinekord nad ikka kuskilt oskavad sisse saada. Ja jänestega maadleme ka. On veel üks tore kahjur, see on need põldhiired, kes siis võivad õunapuu koort kahjustada ja seda just eelkõige lume all vaikselt tegutsedes.
kui on suurem hiirte aasta, siis on vajalik, et tüvedel oleks pandud ümber sellised võrkjad tüvekaitsmed siit aiast, sellest august on näha ka, need mustad tüvekaitsmed võidakse küsida, et milleks need on pandud. Need ei ole jäneste vastu, need ei ole päikese vastu, vaid need mustad võrgud seal on siis, nad peavad ulatuma talvel enam-vähem lumepinnani välja ja eesmärk on just see, et kaitsta näriliste vastu, kes võivad puukoorele teha lume all ringi peale ja siis see puu lihtsalt kuivab ära. Et see on üks väga oluline töö. Kuna tänane teema on ju põhiliselt nii-öelda rahatarkus või investeeringutest ja nii edasi, siis ühe sellise tööstuse püsti panemisel on väga oluline vaadata seda, et sa teed investeeringu lõpuni ära. Et ma võrdlen seda nagu kuristiku üle hüppamisena, et kui kuristik, millest üle tuleb hüpata, on 3 meetrit lai, siis ei piisa, et hüppad 2,80. Sa pead hüppama 3 meetrit ja vähemalt 1 sentimeetri peale. See tähendab, et ka selliste aedade rajamisel ja selliste investeeringute tegemisel sa pead tegema nad kõik lõpuni ära. See tähendab, et sa mitte ei osta õunapuud ja ei kaeva teda maasse, vaid sa pead rajama temale kastmissüsteemi, tugisüsteemi, piirdeaiad, kaitsma teda hiirte eest, vaatama võimalikult häid selliseid agronoomilisi võtteid, et sul kahjurid kõiki õunu ja puulehti nahka ei paneks. Nii et nagu ütlesin, võrdlus siis üle kuristiku hüppamisega, sa pead välja hüppama. Nii et kui sul on plaan teha näiteks mingisugune äriplaan, siis need õiged read peavad seal olema kõik kenasti kaetud. Jätad midagi tegemata, võib hävida kogu investeering. Nüüd see hoone, kuhu me nüüd läheme, see hoone on siis ehitatud Mapri ehituse poolt. Mapri oli meil väga hea valik, sest Mapril on palju kogemusi just maapiirkondades ehitamisega. Ja meil oli oluline, et see ehitus oleks võimalikult kvaliteetne ja me tutvusime erinevate ehitusfirmade töö ja praktikaga ja veendusime, et suudetakse ehitada kvaliteetselt. Eriti tähtis on betoonitööde kvaliteet, sest et me oleme ehitatud siia mäekülje sisse. Sealt esifassaadilt ei paista see kätte, kui suure hoonega tegelikult tegemist on, sest et tegemist on 2 tootmiskorrusega. Üks korrus avaneb siis nagu esifassaadile ja teine korrus avaneb siis lõunapoolsele küljele. Ja siis ma näitan teile veel ühte huvitavat asja. See siin on meil väliterrass, kes meil avatud talude päeval möödunud aastal käisid, said osaliseks mitmetele muusikaelamustele. Siin 2 päeval kogu aeg oli elav muusika, bändid mängisid, meie pere lapsed on kõik saanud muusikalist haridust Tallinna Muusikakeskkoolis ja Otsa koolis ja ka praegu keskmine poiss Robert õpib konservatooriumis ja hetkel on ta siis vahetusprogrammiga Göteborgi konservatooriumis, õpib seal džässkontrabassi. Nii et ka sellel aastal tulevad siin mitmed kontserdid. See terrass on lõuna poole niimoodi ehitatud, et siin saab teha mitmesuguseid vahvaid üritusi, kontserte. Praegu toimib siin siis restorani väliterrass. Sellest puust tahan rääkida veel. Et võiks ju imestada, et kuidas selline puu üldse siin elus on. Aga selle puu lugu on see, et see on nüüd ainukene õunapuu, mis on siis vanast taluaiast alles. Ja ma palusin ehitajat see puu teisaldada niimoodi, et see puu peab jääma ellu. See puu kasvas tegelikult seal umbes selle koha peal, kus on selle hoone neelukoht. Ja siis Mapriga lepingut tehes ma ütlesin neile tingimuseks, et ma kirjutan lepingule alla, kui te tagate, et te teisaldate selle puu siis umbes 15-20 meetrit ehitusele eest ära niimoodi, et puu ei tohi ära surra. Ja nad võtsid seda väga nagu südamega. Nad tegid seda tõesti südamega. Ühesõnaga see, kuidas see teisaldamine käis, kaevati piki maad, kaevati suur selline kanal nagu jõgi
siis võeti terve see mullapall lahti ja puu sisuliselt lohistati need 15-20 meetrit oma uuele kasvukohale ja siis nähti vaeva, et see kõik muld uuesti tema ümber ära tihendada. Eelmine suvi ta põdes, aga tulge vaadake, puu on meile tänulik, ta puhkeb tänavu uhkelt õide. Ja tegemist on siis enne teist maailmasõda istutatud kuldranetiga. See tähendab, et ta on üle elanud kõik need väga karmid sõjaaegsed talved ja siin on fantastiline geneetiline ressurss. Nii et me oleme võtnud siit siis pookkoksi ja Polli Aiandusuuringute Keskus on meile teinud hulgaliselt kuldraneti puid, kelle emapuuks on seesama ajalooline kuldranett. Ehk see geneetiline järjepidevus on meie jaoks oluline, sest et kuldranett muidu on ikkagi suhteliselt talveõrn, aga meie kuldranett meie aedades mitte üks puu ei ole külma tõttu välja läinud. Kuigi siin on suhteliselt kontinentaalne kliima, see tähendab, et enamus talvedel on ikkagi nädalane või isegi 2-nädalane periood, kus külmakraadid võivad ulatuda ka kaugemale kui -30. Kui ei oleks lund, siis nii mõnigi puu läheks välja, aga enamasti on meil siin alati lumi. Me oleme Otepää kõrgustiku idaservas ja kõrgustikud on sellised toredad asjad, kes oskavad nagu pilvede liikumist kinni püüda ja sundida siia siis nii-öelda sademeid rohkem alla tulema. Ehk meil on peaaegu alati lumi ka siis, kui lumevahesed talved on, meil siin ikkagi lumi on. Aga nüüd me lähme sisse. See masin muide, see pandi eelmine nädal siin püsti, see on siis pasteurisaatori jahutus. See tähendab, et me peame saama vahepeal kuuma nii-öelda õue välja tuua, et ei toimuks liiga ülekuumenemist. See on üks itaallaste seade, see põhimõtteliselt jahutab meil lausa 2 pasteurisaatorit, üks on paigaldatud, teine tuleb nüüd sellel suvel. Üks on mõeldud siis selliste jookide pasteuriseerimiseks, millesse me ei lisa mingeid säilitusaineid ega ühesõnaga me pasteuriseerime ta, pudelpasteuriseerime ja teiseks meil on siis ka sellised toidutooted, mis vajavad samuti pasteuriseerimist. Aga lähme siit samast terrallis. Kaisa, me tuleme siit uksest sisse. Nii. Pandi kohe parasjagu nii-öelda müra peale, aga nüüd me oleme siis meie tehase nii-öelda taproom'is ja restoranis. Et restoran teeb oma uksed täna kell 12 lahti. Meil on ka tänaseks nii-öelda broneeringuid, kuigi täna veel sees ei tohi restoranis olla. Selleks ajaks siis kaetakse lauad väliterrassile, aga järgmisest esmaspäevast alates tohib ka sees nii-öelda restorani külastaja viibida, nii et me oleme praegu lahti neljapäevast kuni pühapäevani. Kõik on teretulnud. Nüüd me teeme siis tiiru meil tootmises. Ma ei tea, palju ma olen juba aega ära kulutanud. 30 minutit. Pool on veel rääkida. Super, siis on kõik väga hästi tasakaalus. Pool väljas, pool sees. Maja on projekteeritud siis niimoodi, et seda on lihtne külastada. Siin saab teha sellise ringkäigu ja selle ringkäigu me nüüd kõik koos ilusti teemegi. Lähme siit üles. Kui tuleb mingi grupp meid külastama, siis see ringkäik siit algabki. Lähevad tuled automaatselt peale. See siin on meie töötajate puhkenurk. Siin saab teha väikest lõunapausi, sellist ei pea kuskile sõitma, saab sinna endale teha kas hommikukohvi. Meil on siin veel kapid paigaldamata. Meil see hoone on nii-öelda sisustamisjärgus. Kogu see osa sellest majast on tegelikult majutusblokk. See tähendab, et meil on siin mõned majutusruumid, kuhu me saame majutada praktikal olevaid üliõpilasi. Sellised, igas ruumis on meil vannituba ja töökoht ja võib isegi korraks sisse tulla. Et on natukene selline hektiline, aga siin põhimõtteliselt neid ruume kasutatakse kogu aeg.
Nii et meil on võimalik pakkuda siin kaugtöökohti ja tulevad kas siis praktikandid, meil olid näiteks 3 Malta üliõpilast, gastronoomia üliõpilased olid meil eelmine aasta. Nemad said meie juures majutust. Siin on siis veel neid ruume. Et siit edasi me siis siseneme tootmispinnale. Praegu on see tuur selles mõttes põnev, et mida rohkem edasi läheme, seda põnevamaks läheb. See käigutee ongi niimoodi projekteeritud, et me tootmist ei segaks, et ülevalt on võimalik alla vaadata ja tootmine saab samal ajal toimuda. Inimesed ei pea panema endale valgeid kitleid ega mütse pähe, sellepärast et selle käigutee peal sa otseselt tootmisega kokku ei puutu. Hetkel me sellel pinnal veel ei tooda, sest et see pind on mõeldud eelkõige siis pressimisjääkide töötlemiseks, aga kui me lähme alla korrusele, siis ma räägin lähemalt. Siit on võimalik vaadata siis külastajatel ka läbi nende klaasakende meie fermentatsiooniruumi ja siis laagerdumisruumi. Täna me saame nendesse ruumidesse ka sisse minna ja sealt aknast paistab, et seal on meil siis tegelikult kontor. Kontorit me ka alles sisustame. Praegu nüüd hiljuti paigaldati meil siin kõik need igasugused auru ja siis suruõhuliinid ja kõik võimalikud nii-öelda tööstuseks vajalikud liinid on siin hiljuti paigaldatud. Nüüd tuleks siit tulla. See ruum on siis, praegu ta toimib meil nagu ajutine pakendiladu, aga tegelikult saab siia tulevikus siis destillatsiooni agregaat, selle akna alla tuleb, see on valmis ka, see valmistati Mülleri tehases. Nüüd juuni 1. nädalal pannakse see siia ka ülesse. Nii, siit me lähme nüüd meie kääritamis- ja laagerdamisruumidesse. Me oleme nüüd hakanud siis teisest majast neid kääritamisvaate ja siia üle tooma. Need on 4-tonnised. Põhimõtteliselt ühes ruumis on võimalik teha korraga kuni 50 000 liitrit jooke. Kuna tegemist on laagerdamisruumiga, siis siin on meil ka väga oluline nii-öelda kliimat kontrollida, ruumi temperatuuri kontrollida. Ja see on nüüd kääritamisruum. See ei pea olema jaheruum, sest pärmid muidu ei fermenteeri. Nüüd paigaldame selle rivi sinna lõpuni, neid 4-tonniseid. Ja siis siia vasta seina tulevad 3-tonnised mahutid. Et me oleme parasjagu neid üle toomas nüüd siia uude tehasesse. Nii. See on meie veesõlm. Siin me siis pehmendame vett, eemaldame rauda ja filtreerime liivafiltriga ka puhtaks. See on siis, ma panen siia ka tule põlema. See on meil siis ruum, kust tuleb tegelikult toore sisse. Me praegu valmistume selleks. Me masinad on siin kõik ilusti ritta ära pandud, kuna praegu ei ole veel hooaeg. Hooaeg nüüd tegelikult varsti algab, sest et rabarber saab valmis, aga õunad tulevad augusti algusest, siis sellest uksest tuleb toore sisse ja need masinad siis järjest teevad midagi. See masin kallutab õunakonteineri siia pesutunnelisse. Pesutunnel on nagu autopesule põhimõtteliselt, siit otsast sõidavad õunad sisse, siit nad tulevad välja ja siis nad kukuvad sinna veski kolusse. See on siis õunaveski. Tegelikult ta purustab ka marju ja kõike muud. Nii et vastavalt, mis terad me siia sisse paneme ja siis sealt omakorda automaatselt nad kukuvad lindpressi ja siis lindpressist jaotub see asi 2. Et siin on meil suur tsentrifuug sees, me ei ole seda veel välja võtnud. Tsentrifuug võimaldab meil siis mahla klaariks teha. See saab nüüd ka hooajaks üles pandud
ja selle koha peal siis jaotubki asi kaheks, edasi lähevad mahlad, lähevad sellest uksest sisse, kust me juba läbi tulime ja pressimisjääk töödeldakse siis sellel korrusel ära ja nendest valmistatakse siis tervislikud püreed ja neid püreesid me siis turustame tegelikult üle maailma. Ja nüüd me lähme sealt uksest edasi. Siin on kõik masinad juba neid ehitatakse praegu, need on nagu maha märgitud, kes mis kuhu tuleb. Ühendused on siin kõik kenasti tehtud, siin on näiteks auruühendused, suruõhk, elektrid, nii et see paigaldamine seisab nüüd sellel suvel ees. Me peame olema valmis siis augusti alguseks, et me selle saagi suudame juba siin ära töödelda ka siis selle pressimisjäägi poole. Nüüd me lähme alumisele korrusele. Nüüd me oleme põhimõtteliselt maa sees, et hästi aru saada, kus me oleme, siis ma teen siit ka korra ukse lahti. Et see maja on ehitatud siis mäekülje sisse, siin on meie majandushoov, siit tulevad kõik pudelid ja taara igasugune tuleb siit uksest sisse ja siis sellest samast uksest läheb ka siis valmistoodang tegelikult välja. Tulevikus ma ei imestaks üldse, kui siin on näiteks mõni suur kaubaauto, millel on hoopiski numbrid Hiina hieroglüüfidega. Muide, täna me oleme oma toodetega Shanghais Xiali messil ja meie jookide vastu on seal väga suur huvi. Nüüd me läheme edasi meie veinikeldrisse. See on selline koht, mida on siis tore külastada. Ma panen siin veel tulesid põlema. Vahepeal võib korraks tutvuda selle ajaloolise kaardiga. Et selle me leidsime Riigiarhiivist. See on siis endine Valgjärve mõisakaart aastast 1853. Ja üllatust, see vana talukoht oli ka selle kaardi peal täiesti olemas. Ja siis selline rõhielamu oli tõesti siin olemas, aga lumi oli juba katuse sisse vajutanud. Ainult me ise lisasime selle kotka siia katusele, sest et kuna me oleme kodas, siis kodas on võru keeles kotkas. Me oleme tegelikult ajalooliselt, keelekultuuriliselt oleme Võrumaal. Minu võru keele oskus piirdub kanepi segakooris laulmisega. Seal mul teised passimehed vahest tõlgivad. Võru keel on sama erinev eesti keelest kui soome keel, nii et pooled sõnad justkui klapivad, pooled ei saa mitte midagi aru. Nii, nüüd me oleme siis oma esimesed vaadid siin kätte saanud. Need tulevad Prantsusmaalt. Need on siis ajaloolised Calvadossi vaadid ja need on siin neokvaadid, mis on ühed populaarsemad vaadid. Et tulevikus on võimalik meil neokvaatidega ka viskid küpsetada näiteks. Et vaikselt meie veinikelder siin täitub esimeste vaatidega. Et siin on meil ruumi päris korralikule kogusele siis jookidele, mida siis on võimalik väärikalt küpsetada paljude aastate jooksul ja me ise suhtume sellesse kui pensionifondi. Me keegi ei ole siin kange alkoholi suured tarbijad või ma arvan, et alkohol kui selline on lihtsalt osa inimkonna kultuurist. Tal on olnud väga suur tähendus ajaloolistel aegadel, keskajal ja nii edasi, kus tavalist vett ei olnud üldse turvaline juua. Nii et kärritatud jook oli ainukene, mida üldse saigi tegelikult tarbida, sellepärast et alkoholi sisaldus kaitses kõikvõimalike nende bakterite ja koolerade ja düsenteeriate ja muude katkude ja jubedate asjade vastu. Nii et meie suhtumine alkoholi on selline, et me seda kellegile ei reklaami otseselt, et jooge või et see on jube tervislik, seda mitte, aga
aga kindlasti on ta osa kultuurist ja ma ei kujutaks ette, et me võtaksime uue aasta vastu ilma, et me šampuseklaase kokku lööks. Nüüd me lähme meie villimistsehi. See on nüüd siis põhimõtteliselt valmis. See villimisliin pannakse meil tööle siis 1. juunil. Selleks tuleb siia siis üks Saksa insener ja üks Itaalia insener, joogitööstuse insenerid mõlemad, ja nad siis lõpuks teevad lõpliku häälestuse. Suurem osa liinist on juba häälestatud, siin on erinevate tehaste masinad. Põhimõtteliselt selle masinaga on võimalik siis panna peale programm, mida täpselt villitakse, kas villitakse šampust, siidrit, minu pärast kas mineraalvett, õlut, veini, mida iganes. Me saame siin erinevaid valikuid teha. Villitakse kohe 10 pudelit korraga ja siis konveier viib need asjad edasi. Siin saab siis valida, kas me korgime kermestatud korki või kroonkorki või paneme hoopis šampuse pudeli korgid. Siin on kenasti kork. Kork tuleb siin ühest masinast, traat, mis sinna ümber pannakse, tuleb teisest. Ja tulemuseks on siis selline kenasti korgitud vahuveinipudel. Ja siis edasi sõidab see kogu see kupatus sõidab siis siia tunnelpasteurisaatorisse. See masin, selle me siis paneme käima, kui meil on näiteks mulliga õunamahl või mingi laste šampus nagu vahukass, mida on vaja pudel pasteuriseerida, siis siia korjatakse pudeleid 10 ritta ja siis nad niimoodi aeglaselt sõidavad läbi selle tunneli. Ja kui nad jõuavad siin 5 meetri kauguses teise otsa, siis nad on oma pasteuriseerimistemperatuuri kätte saanud, on selles piisavalt kaua viibinud, sõidavad aeglaselt ja siis lähevad nad siit edasi kuivatisse. See kuivatab need pudelid ära, et see oleks võimalik siis etiketid peale panna. Siin meil ongi äppu etiketid praegu liini peal. Me oleme juba äppusid ehk siis mittealkoholseid jooke, mulliga õunamahlasid juba ka siin etikettinud prooviks. Et seal on näiteks peal ärkamise aeg, mis on siis tehtud õunasordist koit. Kõik need joogid, mis pasteuriseerimist ei vaja, siis kui me villime näiteks vahuveine, siis me lihtsalt lülitame selle tunnelpasteurisaatori välja ja nad sõidavad sealt lihtsalt läbi. Nii et siis kuumutamist ei toimu. Õues nägite selle tunnelpasteurisaatori jahutusagregaati, et siis on vaja see kuum aur, mis siis kondenseerub veeks, on vaja ka maha jahutada. Meil on aurugeneraator siin tehases, sinna katlaruumi ei läinud, aga põhimõtteliselt meil on võimalik seda auru kasutada siis mitmesugusteks operatsioonideks. Nüüd me läheme siit tagasi. Palju meil aega veel on? 17 minutit. Siis on meil veel piisavalt. No nii. Et need on meil siin segamismahutid. Need sai ka eelmine nädal siia siis paika pandud. Et siin on segaja. See on selline mootor, kus on siis tiivikud otsas. Nendesse siis segatakse lõplik toode kokku. Ja siit siis läheb ta villimisliini, nii et kokku me saame korraga teha, kui te näete 3300 liitrit on üks mahuti, kokku 10 000 liitrit toodet ja see ongi umbes 1 päeva norm. Ehk 1000 liitrit tunnis saame villida. Et kui eelmine aasta meie toodangu maht koos mittealkoholsete jookidega ulatus kuskile 50 000 liitri ligi, siis põhimõtteliselt see uus tehas võimaldab selle 50 000 liitrit ära villida 5 päevaga. Ülejäänud aasta, ma ei tea, lähme puhkame kuskil. No nii, nüüd me läheme veel ühte põnevasse ruumi, mis on siis meie seminariruum. Kuna täna toimub siin see küsimuste-vastuste voor ja laivis ülekandmine, siis me oleme siin natukene sättinud seda niimoodi, et siin oleks siis tore selliseid broadcaste teha, aga põhimõtteliselt on see meie seminariruum. Siin me saame teha igasuguseid hübriidseminare, meil on siin korralikud kaamerad, valgustus,
meil on alanud sellel aastal ka siis mõtlema panevate filmide programm. Et esimene film sai jaanuaris küll ära vaadatud, pärast seda tulid pandeemia tõttu keelud peale, nii et me nüüd alles uuesti käivitame oma selle filmiprogrammi. Esimene film, mida me vaatasime koos huvilistega, oli siis Kojanis Katsi ja see on väga äge film, soovitan kõigile. Meil on siin oma selline promoklipp ka, ma ei tea, kas seda saab ka peale panna põhimõtteliselt. Et vaatame, paneme selle promoklipi ka korraks peale. Loodame, et ta läheb käima. You cannot rush nature. Snow won't fall until winter. Blossoms won't come until spring. And fruit won't ripen until summer gives way to autumn. We make cider without rushing nature. We made a decision to live with nature, not put ourselves above it. Everything we do, every choice we make it count. My father made a choice to plant his apple orchard here in southern Estonia. He was taking a risk. It took some years before trees bore the first fruits. And Estonia is a Nordic country. It's beautiful, natural and clean, but cold in the winter. We didn't have a cider-making tradition up here. But my father believed in what he was doing. He knew he could grow Nordic apples in these fields. For Nordic winter apples to achieve unique flavors, you have to store them carefully for several months. The sugars and flavors continue to form as they ripen in the dark. We, the second generation, grow up with the understanding that we should live with nature, not above it. Whatever you do, you can't rush the time it takes. You can't rush the changing of seasons or the ripening of fruit. And you can't rush the time it takes to ferment a good quality natural cider. It's a year from the moment we pick our apples to the moment you open a bottle. When we look around, we see many big companies taking shortcuts. They claim to be natural, but are they? They don't take time to grow their own fruit. It is much easier to ship in juice concentrates from elsewhere for quick fermentation. But there are no real shortcuts when you dare to pursue something greater. With his degree in systems ecology, my father knew science as well as he knew these orchards. He chose to put scientific research at the heart of the company. Today, we throw away nothing from our pressed apples. The pulp, rich in fiber, vitamins, and minerals, provides a perfect combination to fuel top endurance athletes. Modern science and innovations have defined the course of Kodas. We planted thousands of apple trees from well-chosen Nordic varieties 17 years ago. And today, we've created an eye-catching high-tech production center in harmony with the beautiful Estonian landscape. For us, the easy way is not the right way. We have made our choice. You can make yours. Make it count. No nii, kas paneme punkti või võib-olla lähme siit siis veel üles ka, et saaks täieliku mulje kätte, et see on tõesti nagu korralik tuur. Siit siis nii-öelda kinost välja tulles on meil võimalik siit kenasti uuesti trepist üles minna. Ja jõuda siis tagasi sinna, kust kogu meie tuur algas.
et selle koha peal ma siis tänan kõiki vaatajaid ja uute kohtumisteni.